Ela parate radigons ke parita kosha la frahiga. Your success will surprise even your own parents. Oh, yes. I said your success will surprise even your own parents. If you believe, my brother, stand on your feet and shout amen. If you believe, step your feet and shout amen. If you believe, step your feet and shout amen. If you believe, step your feet and shout amen. In the name of Jesus. Ngiyakuthi something else. Ha? Ntilwane. Nifunani la mtimbeni wami? Nifunani? The count of three, you're out of this world. One, two, three. Come. I, Alex Nkambule, command you out of this body in the name of Jesus. Now! Your success will surprise even your own parents. Oh, yes. I said your success will surprise even your own parents. If you believe, my brother, stand on your feet and shout amen. If you believe, step your feet and shout amen. If you believe, step your feet and shout amen. If you believe, step your feet and shout amen. In the name of Jesus. Ngiyakuthi something else. Ha? Ntilwane. Nifunani la mtimbeni wami? Nifunani? The count of three, you're out of this world. One, two, three. Come. I, Alex Nkambule, command you out of this body in the name of Jesus. Now! Kunento labakumemisa yona lesinye isikhathi lo mtimba wakho uhluba buhlungu wonke lo mtimba lento wamenyiswa yona usesemncane. Kuliciniso baba. Angisakutholi Ungahlali nje phansi. ukuthi vele ngingumuntu. Awusakhona ukuthi vele ungumuntu. Eh. Ulandzelwa yinto lo make, ulandzelwa yinto lespirit noma lesipoko lehle ifuna kumthinta ngekwelicansi. Uqinisile mfundisi. Isipoko lento, but inkinga yayo ihle imshayisa ngenhloko kakhulu, imshayisa ngenhloko, imshayisa ngenhloko, imshayisa ngenhloko. Isipoko lento yenta abantu bamrejecte. Uqinisile baba. Ithi lento ingamthinta noma ingamthinta ngekwelicansi, lo mtimba ube buhlungu wonke, but uthi uMoya oNgcwele asiyikhiphe lento, sakhipha lento lela mtimbeni wakhe, impilo yakhe seyigucukile. I receive. Amen. Nyalo kuyasukeka abantu lobovana nabo, lobo bebakuthanda, bakukhuluma kahle, basuke bakukhulume kabi nje. Sengiphila ngedvana. So uphila wedwana nyalo? Kunjalo baba. Uke wazama kubolekisa ngemali? Ngizamile, but bengihlala eSouth Africa. Bohlala eSouth Africa? Eh. Bekuyini, bekuyibhizinisi yakho? Yababe. Yababo wakho? Ngibabele bengihlala naye, babe mntana. Babe mntwana. Baba, prophesy. Benibolekisa ngemali, bekabolekisa ngemali? Abethi tena ngidawuzama kona, cause yena bekasebenza ngeligwayi. Uke wangitshela mina? Cha. Baba, prophesy. Kude into lehlala latandleni takhe lemvumako nale mali lathi wathi thi nathatha le mali, kwaphela le mali, labantu bayithatha bangasayilethi le mali, bangasayilethi ngoba Baba, prophesy. lento iyamaka, ikhanhlela yonke into, wayimema asesemncane. Prophesy. Uthi Moya Ngcwele angikuthandazele. Prophesy. Senior Doctor. Prophesy. Ukhalela, ukhalela. Kabuhlungu kakhulu. Ha, uva umphefumulo wakho ubuhlungu kakhulu. Phakamisa Cause tandla. kude lengikwenta kokulunga. Kude lokwenta kokulunga, ha? Kude lengikwenta kokulunga, nebantwana ngibafundisa kakhulu. Nebantwana bafundise kabuhlungu kalukhuni. Lo babe bekenta ligwayi, uhlala naye, ngabe sesenehlukana yini? Bengimngcwaba ngeweekend. Ha? Bengimngcwaba. Ngcwaba ngeweekend. NgeMgqibelo. Ngicela li-ashe emva kwakhe, ngicela li-ashe emva kwakhe. Bomngcwaba ngeweekend. Tonke tinto lento lela kulo bantu laba imatima lento ayisuye tokoloshi, isipoko lento. Baba, prophesy. So imosha kwasani, ibulala yonke into, ibulale yonke into, ibulale yonke into. Ha, make lento itawuhamba nyalo, uyeva musi? Yebo, mfundisi. Itawuhamba lento, kukhona le ndaba esisengikwentela kona. Ngiyeva. Ha? Ngiyeva baba. Akukhulunywa la. Jesus out. Out now in the name of Jesus. Leave now, wena moya wesipoko, out. Out. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the count of three, you are out. One, Two, three. Uyakhululeka. is in everything that he made. Abayekele bantu ukuthi kufundzisa abantu about understanding in nature, environment. Abayekele kuyidemonize lento le. How can a good God make these beautiful things and we take them and we give them to Satan? How can it be? How can you just look at the forest and you see the work of Satan? How can you be? How can you look at the nature, the beautiful animals, and you think of the work of Satan? Are you then not an agent of Satan? Wena kawusiso isisebenzi sakhe Sathane. Sisebenzisa Sathane mbamba ngunangi lobuka imisebenzi yaNkulunkulu athi yaSathane. Sho njalo incwadi yaGenesis ithi uNkulunkulu wathi sakudalile konke wakubuka wathi kuhle. Usisebenzisa Sathane umubi. Belungu, the reason ba successful, baqonza e flower garden, bakhe imbali bayibuke bathi, "God is good." Wena lokubuka lembali ingingakho you are an angry generation. Kunetinto uke weva tinto tikuhamba emtimbeni wonke. Amen. Huh? Yebo, ngivile. You catched it from a chair at work. Are you still working? Yebo, ngisasebenza. You catched it in your chair at work. Bakuthakatha ngemsekenya. Yebo, benguva Huh? wonke lo mtimba, benguva. Bawukuva kukuluma wonke lo mtimba. Yes. Thani baba, prophesy. Baba, It is prophesy. gone in Jesus' name. Amen. It is gone. It will never come back. Kunjani mkhulu? Usuka kuphi? Usuka luthe luthe. Yes. Uyaqala kudala. Ngiyaqala, Prophet. Ufuna uNkulunkulu akwendelele. Ngifuna ngendele khona le Umsindo Kabaratos kapa ila sari. Prophesy, Papa. Juntos kavina hat. Senior Doctor. There was who was Isaac? Huh? He's an old man. Bekangumkhulu. Isaac. Asengikuchaza. Kunetinto letalahleka. Because can I prophesy here? Prophesy. Uthi baba, prophesy. Baba, Listen. prophesy. This man. Daddy, uthi kwalahleka tinkomo ekhaya kubo. Wait, I'm still coming. This man unelicala in the spirit. You were given something to share with your brothers. Into lebekumele uyabe wangayabi. As I looked at you in the spirit, the Lord is saying, kunelicala in the spirit lelisemahlombe akho nebantu bakho. I will pray for you. We will plead for mercy in the spirit. The voice of mercy overcomes the voice of judgment. So tinto letinengi tiyalahleka, tinto atihambi kahle as we speak. Kunjalo, Prophet. Ungumuntu lohlale ungathi ingqondo yakho ithi ngawuhamba uyohlala wedwa, uhamba uyohlala wedwa, kanti in the spirit utekiswa tindzaba. Prophet. Kunjalo prophet. Na ungathiwa uyaqhubeka uyakhula, utawugcina ungumuntu lohamba akhuluma yedwa, aphethe induku, ahamba akhuluma yedwa, hamba akhuluma yedwa, sigcina agcina anyamalele lo muntu loyo, abuye sabuya salibhokisi. But in the spirit, as I speak, can I prophesy? Prophesy, Baba. But in the spirit, uthi mongcwele angikuthandazele kuze uNkulunkulu akunikete umusa kuze kube sekusuka lo mthwalo losemahlombe ebantu bakho ngenxa yetinto longazange utihendlisha kahle. Wesingakhi ba? Kulabaduna ngwesibili. Labaduna wesibili. Yes. There are things that were supposed to be corrected by you, kunetinto bekumele tilungiswe nguwe, watiyekela, tiyalwa, tidala. Hamba lapha ekoneni lapho uyothandaza, phakamisa imbeko. When people saw me in the water doing some prayers, they thought I am worshiping. I don't worship in the water. No. Just as I don't worship the ground, just as I don't worship the air. But why do I go there? I go to connect to my element. Just as I connect to the element of the earth. Just as I connect to trees, I worship the one and the true God. I believe in the energy that God has deposited in the creation. The energy. Understanding the flow of currents in the nature. The flow of power. Nendzaba yetinkomo. Nendzaba yetinkomo. Yebo, kunjalo vele. Bathatha. Bathatha batintshontsha ekhaya noma kwakho. Wakuthengisela inkomo phindze wakumuka. Prophesy, Papa. Uhamba ngendzaba yetinkomo. But in the spirit, lento leyinkinga uke waba neliphupho, waphupha ungathi ubona emathuna akini. But wabona ungathi kunomuntu lovuka lapha ethuneni ufuna ukukhulumisa. In the spirit, kunemsindo lokhona lobangwa moya lokhona lomubi lakhaya. Bamanipulate emangcwabo asekhaya. Prophesy, Papa. Baganga ngemangcwabo asekhaya. Prophesy. Bagubhe babe. Bagubha lithuna lababo wakho. Bathatha inhloko. Prophesy. Aya. Prophesy. But in the realm of the spirit, Eveni likamoya. nangithi ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu angikutshele ukuthi njengoba ufike la unyathele la, sofike ekugcineni kwempendulo yempilo yakho. Amen. Ukhona yini loke wamfonela wala sontweni wamtshela lokuthi kwagujwa lithuna lababa wakho inhloko nani nani? Ah? Hayi kude. Nemxolele is confused, is crying, even crying. You are here for the first time. Uyaqala kufika la. Lift up your hands. Phakamisa tandla takho. Naku lokhu tawenteka nawuphuma la. Lalela. Tawenteka lokhu. Tawukhululeka wena, khululeka umkakho, ukhululeka umzi wakho. Weva msibaba. Lento le bayenda nini le ukuthi kugujwe lo muntu omdala? Happy New Year. Bayenda nga Happy New Year. Nathi nathola kugujwe lithuna. Ngithi wabona life noma wayiphupha lento. Ngithi 10 mina nangikhuluma. Ngithi 10 mina kunento lento kungathi liphupho ngithi. Ngathi wabona kuvuka umuntu ethuneni. Bengayazi lento. But uNkulunkulu wenda lokhu ukukhombisa ukuthi uyakubona. Ukhalelani pho? Prophesy, Papa. Ukhaliswa yini? Ubuhlungu balento. Bowathi ukuthi uNkulunkulu uyayazi lento. Bongathi. Jesus Christ. What's wrong with your wife? Kwentekani kumfana? Unani umkakho? Kwentekani umkakho? Unani? Kwentekani kumfati wakho? Akakhulumi. Wabanjwa yini? Washawa stroke. Hamba mthinta ngalesandla lengubambe ngaso. Go. That woman, light woman. Yes. Lo makulokhanya lo. Run to me with the head. Gijima. That one at the back. Lo wesigqoko simnyama. Yes, come. What? Ak! Prophesy. Prophesy, Daddy. Prophesy. Prophesy. Prophesy, my father. Go deeper, Papa. I'm speaking to this woman Sakhuluma nalo about something that was put in her. into leyafakwa kuye. I see the same thing with Ngibona you. into lefana naleyo nakuwe. Prophesy, my father. You are a You are prophet. living a painful life. Phila impilo ebuhlungu. Very painful. Impilo ebuhlungu. Phumelele empilweni mprofethi. People are using you. People are taking advantage of you. Abantu bayathatha advantage kuwe. Funa umsebenzi anguwutholi lonemali. Do you have a husband? Do you have a husband? Unayo indoda? She's died, my The husband died. Yes. There is something that I want to talk. Kunento le ngifuna ke kuyikhuluma. I saw a man Oh, yes, Indoda. prophesy, my standing in father. front of this woman Imembi kwalo mama. in the room of the spirit. Eveni likamoya. Because you see, when she was young, they put something in Kunento her lebayifaka kuye. and people have been using her, taking advantage of her. Bantu ke Using her, bamdlalile. taking advantage of her. Bantu Any spirit that is making people to take advantage of you, Wonke yes. wena abantu bakudlelele. I command it to break now. Oh, yes, my father. I command it to break now. Oh, yes, my I father. command it to break now. Oh, yes, my father. Shout break! Hold my hand. Isandla sami. There was a man that wanted to rape you. Kunendoda lebeyifuna ukugagadlela. Huh? Yes. Look at me. Buka. Forgive him Mxolele and move on. bese uyaqhubeka nempilo. Mana ke abakagagadleli mina bagagadleli umfana. Babe sebagagadlela umntwanakho. Yes. Una 6 years. Huh? Babe sebagagadlela oh, lo mntwana. umfana. Oh, lo mntwana. Lapha, nangena phela emuva. I will see you after the service. Ndakubona makuphuma inkonzo. You have a husband? Now I have a boyfriend, not a husband. Husband was died. Lo beyafuna kugagadlela lo wagagadlela umntwana bekuyini bekuyi-boyfriend yakho. She's my stepfather. For Bekuyi my stepfather. Yes. Look at me. Buke. God loves you. uNkulunkulu uyakuthanda. I'll see you. Thank you, Jesus. I'll see you after the service with your daughter, okay? Mighty name of Jesus Christ. Your story has changed. Indzaba yakho ishintshile. Hallelujah is a sacrifice. Hallelujah ngumhlatshelo. Is an offering. Umnikelo. In heaven, angels don't have money. They don't have gifts. They have voices. They give worship. Anytime you ascend in the realms of the spirit, Eveni likamoya. you will find angels worshiping. There is nothing so honorable than being worshipped. If you want God to show you who He is, do not beg Him for anything. Worship Him. To me. Give Him worship. Give Him glory. Mnike indumiso. Give Him worship. Give Him glory. Mnike indumiso. And every time you give Him worship, Sonke isikhathi namnika indumiso. He will try by all means Tawenda ngaso sonke to isiqiniseko. show you who He Wena is. uthatha ikhombakalisa uthi ungubani. You are saying this is who you are. This is who you are. I don't feel blessed, but I don't want to lose my focus. I don't want to forget who you are. Angifuni ukukhohlwa ukuthi ungubani. In my times of suffering, Esikhathini sami in my sekucindezeleka, times of rejection, esikhathini sami sekulamba, in my times of being ostracized, esikhathini sami la ngibanjwe khona, I want to give you worship. ngifuna kukuniketa indumiso. In the times when I am neglected by all, Ngetikhathi la ngilahlwe ngubo bonke khona, I will not look around. angeke ngibuke emaceleni. I will not define you by my situation. Angeke ngikutshele ukuthi ungubani ngale I want what I know about you Ngifuna nami le ngikwati to ngawe. define my situation. Kusho nasimo sami. I will not make my situation Angeke nesimo sami to tell me whether you exist or you ukuthi don't sikutshele exist, ukuthi uyaphila noma awuphili, whether you are there or you are not there. ukuthi ukhona noma awukho. But my knowledge of you Kodwa ulwati lwami ngawe is what I want to see now. engifuna kukubona nyalo. Ngibutwa ngilomunye uthi ifundwa kanjani isubmission? Ngithi mina kulula. Isubmission ifundwa ayifundziswana, ukhula nayo, into lekufanele uyibone ekhaya kumake nababe. So uthi ke lo sisi, nangabe singakabi ke neprivilege yokuba namake nababe, shokusike ngeke sibe nesubmission. Ngithi mina no, ningaba nayo, tikhona tinkonzo tabomake. Na ungakakhoni ukukhula nayo ekhaya, tikhona tinkonzo tabomake. Love and care and protection should be by default. Abayelwa lokho. I-care, i-response ye-submission. If you submit, I will care. But nangabe uma umelana nami, ngeke ngikhone ukukunakelela. Number 2, ngeke ngikhone ukukuprotecta, because a man protect what he loves. Yeah, overprotective. It's a turn off, overprotective. No, but he protects you because he loves you. Abasangithandi la nkonzweni. Ukuprotecta ngoba uyakuthanda. So into la ithandzako uyayivikela. One character about a man is that uyayivikela into la ithandzako. Uyathi ukuthi into ongayithanda kakhulu suddenly, umuntu ongamthanda kakhulu suddenly ugcina sowufila ungathi kunema monsters lale ngaphandle. Ukhohlwe ukuthi lo muntu kodwa solo bekade ehambela la kulama streets lo sofuna wena ongathi ngawe uyagada. But it's because you think you have found a treasure. Umuntu lothwele i-treasure uyithatha masinyana ayoyibeka ekhaya. This is what I will advise to people, both men and women. Men, love your wives. Women, submit to your husband. Kulula kusubmit endodeni yakho, kulula kakhulu. Except for the men, bakhona laba sesebancane, akhona emadoda la childish. Yeah, akhona emadoda la very childish. Ubathi lo muntu ukhule njani, lo ukhule njani lo babeni? Responsibility akayade ekhaya, akade uthi fanele endeni, angathola imali uyoyidla nebangani, ubuye ekhaya phelile udzakiwe uyalala, akangenelani ngalutho ekhaya. Loyo ngumfana nje mbuyisele kubo, uyocela, uhambe uyotshela makwakhe. Uhambe uyotshela makwakhe kuloyo. Your amen is small. Awubajabula bomama. Awubajabula bomama. Loyo ngubani? Ngumfana, hamba ekhaya kubo uyobatshela ukuthi angikhoni nganasizathu nasi. Ngibona ngathi baba wabani usesemncane. Ungafrustrate kakhulu, wabona timphawu tekungakhuli emntwini lomduna. Kusho ukuthi konakelele ku foundation lemve ekhaya. Lo muntu loyo vele umyekele nje clean. Umyekela uyi kuyofuna labanye phela. Inkinga yakho ucabanga ukuthi fanele uthole labanye. Uyabona mina nje na ungibuka, bakhona labangifunako. Bakhona labajani? Bakhona labangifunako. Ubuka lo mtimba awati ukuthi kings don't go for the body, they go for the brain. So what do you do? You develop yourself. My daughters, develop yourself mentally. Develop yourself mentally. Kuthi umuntu ongakuthola utiphilela, utisebentela, abese sowubuya uyakuyekelisa umsebenzi ukubeka ka zero. No, no. Now uthi angiyekele lo msebenzi, sekuclear ukuthi ngine salary, I will not have to beg you for money. Ngeke ngikucele imali etinwele imali yani. Sho ukuthi ngine salary, nje utangibekela imali letsite month end. Yebo. Angithi awufuni ukuthi ngiyosebenza uthi batangibuka batawuba njani njani. Sho ukuthi utangiholela le mali le ngibe ngiyihola le. Yes. Can I help your family? Huh? How did you see me? Get close to your husband. Go screen. Huh? Go screen. You saw me from TV. Yeah. I'm going to pray for you. I'm going to pray for you. I saw things are falling apart. I saw things are falling apart. I saw a business. I saw the enemy coming to a level of attacking even cars. Attacking even things. Lakai. Amen. Amen. Kuqiniso mfundisi. I'll pray for you because everything around you is now stagnant. Ngoba konke lokusemaceleni kwenu sekumile. Everything is stagnant. Yonke into imile. But what surprised me, Kodwa lokuthusa it was as if I'm taken in the spirit. ngithethwe ngemini kamoya. I saw as if I was in a place like a graveyard. Ngibone ngathi bengisendaweni engathi mathuna. I saw one grave was written Ngibone ke lithuna in the spirit. The Lord said, "Pray. There is something they buried in that grave." But I will talk to you because I saw it was written something. It was written as if it's not our normal writing. Ngibone ngathi ke bekungasiyo. But when you try to read it, it's like Nchali Nchali, something like Nchali Nchali. Amen. Huh? Amen. Yes. What is Nchali Nchali? Sibongo sami. Mbaka Nchali Nchali. Amen. Huh? Yes. I saw it was written on top of a grave. Ngibone kubhalwe It's written something like Nchali Nchali. ngibone kubhalwe njani. But God said, "Pray for them because the enemy is sitting, he has attacked their things." Bona sitha besihleli silwa netinto tenu. Kunjalo. It's like the enemy has attacked even things that are cars. Bona ke Amen. sitha silwa ngisho naletinto lengathi ngathi imoto. Yes. Because this man is a hard worker. Usebenza kanzima. He's a hard worker. But I see him like someone who that you will say he has a home here, he has another home there. You know those people that you say he has a home here, he also has another home there. Lona lelinye futhi likhaya. When you look at him, but the Lord is saying to me, they wrote his name and buried in one grave Base balingcwaba ethuneni lelithide. Because it started by having attacks. That something came and began to sit by his waist here. Ngathi kunento Amen. leyahla yafika Yes, ekhalo lakho. kunjalo. Something began to sit by his waist. Kunento leyahlala ekhalo lakho. It is like I will go to Ntlangano, like it's like I will take the Ntlangano road Ngathi ngitawuthatha umgwaqo wasenhlangano. when I'm looking for you. Nangifuna. Okay, kunjalo. Ungathi kutawuthi ngithathe lo mgwaqo wasenhlangano kodwa ngingabheki enhlangano ungathi ngifike lapha kubo nawundlula kumathapha ungathi undlula ufika kubonhlambeni. Eh? Sekundlini. Yes. Egundwe, where is that? Where is that place? Segondweni. Before Stokot. Before Stogot. When I'm looking for them. The Lord says there is a witch that is just playing, but I will talk to you. Ngitawukhuluma Ngawukhuluma nani one on one. There is a witch. Kunemthakathi. Oh yes. There's a witch. Kunemthakathi. But we Kunjalo. will kill the witch. Kodwa sitambulala Oh nomthakathi. yes. I wish I was prophesying in this place. I said, I wish I was prophesying in this Ngivuka ngathi place. ngabe bengiprofetha kule ndzawo. But we will kill the witch. Kodwa sitambulala lo mthakathi. How are you? Huh? Ngiyaphila mfundisi. Stand here. Do you know this man? Awu angimati. Huh? Angimati nceko. You don't know this man. Yes. Do you know this man? Awu angimati. Huh? Angimati. Ask this man who is Dube. Ngibani Dube? Ukhona Dube lo ngisibani kude lo mina ngimati. What's your surname? My surname is Dube. Prophesy, Papa. Your surname is Dube. Yebo mfundisi. I'm seeing this man standing here, but the Lord says their problems are common. Inkinga tabo ke tiyafanana lokubabona bemendzawo. Your surname is Dube. Sibongo sakho ngidube. Yebo. You are coming from Matapa now. Usuka kumathapha Huh? nyalo. Yebo mfundisi. Kaprono Savina Hate. Prophesy, Papa. I prayed for this man. Thandazelele yandvodza. I said his things are closed. Setinto takhe tivalekile. I see the same thing. Your things are closed. There is nothing that is moving right now. Kunjalo. Huh? Kunjalo. But you see, Matapa is not where you are born. It's like we must go to another place. Ngibona indzawo lekufuna siye kuyo ngathi akusiko la utalelwa khona kumathapha. Mathapha ngilethwe ngumsebenzi ngwasemahlangatsha. Wasemahlangatsha ulethe ngumsebenzi kuMathapa. What do you do now? Wenda ini? Ngiyashayela e-power trade. You are a driver of what? A driver. Of Truck what? Driver. Truck, you are a truck driver. Yes. Huh? Yeah. Kanos Prophesy, of Adikrahat. navigator. What do you do? Nyalo ngisekhaya ngingenele ukhetho. Who is Gamedze? Ngimi loyo. Prophesy. You stood up for elections. Usukumele ukhetho. Huh? Yes. Ufuna kuba yini? Top. Ufuna kuba yini? Indvuna yenkundla. Ufuna kuba induna yenkundla. Yebo mfundisi. Ah. You want power. Ufuna imali. Yebo mfundisi. Prophesy, navigator. The Lord says, tell Gamete uNkulunkulu uthe tshela Gamete that because he came here, ukuthi ngekuthi ufikile la he shall be given power. utawuniketwe amandla. Because he came here, Ngekwekuthi ufikile power will be given to you. amandla atawuniketwa kuwe. And the Lord says, uNkulunkulu uthe favor shall be given to umusa you. utawehlela kuwe. And people that went out to try to close anyone who stood for elections, Bahambile bayozama kuvala abantu it will not work against you. Angeke kuze kusebenze The Lord kuwe. says, receive it. uNkulunkulu uthe kumukele You. wena. The problem now Inkinga nyalo is that people are also dying. ukuthi futhi nebantu bayafa. I see a spirit of death back at home. The Lord says we must fix certain things back at home. And the Lord says the reason he took this man to bring here is like we have to cancel the same things back at home on this one too. Nakuwe futhi kufuna sikhansele yona loyo moya But God is saying because you came here, you go back with a testimony emuva nebufakazi. in the name of Jesus Christ. Kunalobunye babefakazi la I have sisi Dudu Silongonyane. Dudu bamisa emsebentini mhla ka 2 January. Bamisa nje bathi umsebenzi sowuphelile usuku umnyaka. And sisi Dudu weta eofficeini lakho baba watokubikela ukuthi umsebenzi sebam sowuphelile. Wahamba ke asehleti ekhaya wathola 2 phone calls lebe bonke sebamfuna emsebentini ngekwehlukana kwabo. Waphindze wabuya babe kuwe atofuna i-direction lokuthi abheke kumuphi umsebenzi. Uthi ke waya kulo number 2 babe lebe bamshayele bang number 2. Uthi lapho naleli holo lafike lacaca nalesikhathi lasaphuma ngaso akazange sekaphume ngaso lemsebentini labamcosha khona. Impilo nje seyiyaflowa nyalo sekungcono kunale labamcosha khona. Clap your hands for Jesus if you can. Lo Dudu Silongonyane akakagcini ngekuthi kunyukanyuke neliholo. Ngike ngithi ngeva ngelanga ngibona kungena imali la ku mobile. You clap your hands. Seyini lo mona. Nangithi ngithi ngibona qu la ku mobile. Nangithi ngiyabuka i notification imali. Awu injabulo yami yaphakama. Nase ngithi ngiyabuka hawu ngubani? Dudu Silongonyane nayo naloko elicingo. Babe ngithi buka nje babe ukuthi yini lo ithenga thengakho. Sengisho lo Dudu akakagcini ngekuthi kwenteke tintfo. Uphindze naye wenta tintfo. May God sustain you. May God bless you and never end. May God promote you. May God make you to run your own company. I receive my Father. I speak as a prophet, and so shall it be. Shalabahate. What is Mama saying? Since 3 years. What is painful is the side. Umzimba nje wonke la ngezansi. Umtimba wonke. Uhamba nawe mama? Ngihamba Oh, aha. Awumthinze la dolweni lakhe 3 times, hit her on the knee. You, my son. Shalo lidolo kathathu. 3 times. Sukuma mama. Ungabuki leli dolo, ubuke mina. In the name of Jesus, stand there. In the name of Jesus, I send power, I send healing to you now. Be free. 1, 2, 3. Be free. In Jesus' name. Come. Come to me. Watamba kuye ma. Ungesabi ma. Kubuhlungu lasicakeleni kulala insinzi. Ayi kulala insinzi. For 3 years. Ibe buhlungu lento for 3 years. Solo ubuhlungu ngihambe bodokotela hamba ba. Uhamba bodokotela nebathandazi netinyanga. Ha? Tangoma. Cha, ngihambe kubantu abapheka izimbiza. Bantu abapheka izimbiza. Yebo. Ah. Ungadipheki le tangoma. Hayi sangoma ngikaze ngesangomeni. Father, in the name of Jesus. Now, in Jesus' name, thank you, Lord. I saw a man beating you. I saw even his name. Ngibona indvodza ikushaya ngabona neligama layo. In the name of Jesus. In the so. In the name of Jesus. Yenda. The name of Jesus. Walk. Hamba ma. Walk. Walk. Hamba ma. Walk. Uhambele phambili. Walk. Look at that. Simshayele tandla. Clap your hands for Jesus. Tincane le tandla, shaya tandla kakhulu sibanga umsindo uyaphambene. The way she walked has changed. Wait. Walk. Hambele ma. You are free. Ashaya tandla sokhululekile. Make la uthi abesebenzisa ticatfulo abamnika tona eclinic. Ah. Abengakhoni kuhamba ngetinyawo. Hawu. Emayibonga khona kama nyawo. Cha, ngihambe vele ngazo ngihamba nganazo icathulo zasesibhedlela. Umangele nje nathi sukuma uyekele letinyawo. Ngibona ngathi uyahamba sekwenta njani? Awuphinde uhamba hamba. Clap your hands. Asimshayele tandla. Akunasicathulo nana, shaya tandla kakhulu. Isicathulo saseklinik asikho. The God of Garuda. Just by prayer. Hallelujah is a sacrifice. Hallelujah ngumhlatshelo. Is an offering. Umnikelo. In heaven, angels don't have money. They don't have gifts. They have voices. They give worship. Anytime you ascend in the realms of the spirit, Ebheni likamoya. you will find angels worshiping. There is nothing so honorable than being worshipped. If you want God to show you who He is, do not beg Him for anything. Worship Him. To me. Give Him worship. Give Him glory. Mnike indumiso. Give Him worship. Give Him glory. Mnike indumiso. And every time you give Him worship, Sonke isikhathi namnika indumiso. He will try by all means to show you who He is. Wekuthatha ikhombakalisa ukuthi ungubani. You are saying this is who you are. This is who you are. I don't feel blessed, but I don't want to lose my focus. I don't want to forget who you are. Angifuni ukukhohlwa ukuthi ungubani. In my times of suffering, in my times of rejection, in my times of being ostracized, I want to give you worship. In the times when I am neglected by all, I will not look around. I will not define you by my situation. I want what I know about you to define my situation. I will not make my situation to tell me whether you exist or you don't exist, whether you are there or you are not there. But my knowledge of you is what I want to see now. Your success will surprise even your own parents. Oh yes. I said your success will surprise even your own parents. If you believe my prayer, stand on your feet and shout amen. If you believe, step your feet. Lababukele emakhaya, ngiyanibingelela. Udokotela uProphet Alex Nkambule lonivuselako la enhlelweni lolumnandzi nakangaka, The Spiritual Civilization. Lidokotela, I mean, ihlelo lelifundzisa bantu, likhulise bantu nge-spirituality nangetindzaba tamoya. Kunemkhankaso nje lengusebesebenta kulamalanga, babukele emakhaya, la sifuna khona bantu laba gifted, bantu labaphiwe. Bengibhalile nje lapha ku Facebook ngithi ngifuna isiya, umuntu lothi mina ngiyisiya, ngoba I think we've neglected spiritual gifts for a long time, very very long time. Into lababhekana nayo kakhulu bantu laba spiritually, timbi, ma criticism, babakhulume kabi, babanyathele, babacindzetele, babe i-threat kakhulu in the community. So God willing, I want to offer a platform la bantu laba gifted batawubuya bashow up khona, bashowishe khona ema gifts abo ngetindlela letihlukahlukene. So we will be running some sort of a program la sitawuhamba sihante ema gifts, sihante kunema legacies, tiphiwo letikubomkhulu, labanye lesebabadzala, timfihlo labatatiko labatawuze bafe nato. We will be hunting those gifts, we'll be hunting the knowledge leyo. Nangabe kubita siye in the remote places, we will drive and get to the remote places, sihlale namkhulu akhulume timfihlakalo takadzeni, lokwangesikhathi sakhe, kwekuthi nekwekuthi kwakhiwa kanje, kwekuthi nekwekuthi kwentiwa kanje, kwekuthi nakanje kwentiwa kanje. Simshuthe and give a platform nebantu nje labanye laba spiritual, bantu labahlabane kwenteni tintfo letitsite. Ukhona umuntu uthola ukuthi uyakwati kwenta into lesibonako ukuthi umuntu ngeke amane ayati angakafundziswa tidalwa. We will run such a program, i-platform lenjalo. Kulamalanga bengitsite I want a seer, umuntu la kuyawufihlwa khona into, ahambe ngamoya, ahamba ayoyifuna lento leyo ke. We need such people. I think the community needs bantu laba kanjalo. Those are people who will bring real tangible situation, I mean solutions in the problems that we are going through, the problems lesibhekene nabo. Ngicabanga ukuthi live nalingacindzetela noma likhweshise, liphushele emva spirituality, umhlaba uyophathwa ngema-charlatans, uyophathwa botsotsi, uphathwe bazenzisi, uphathwe bantu labakhuluma lite, bakhulume i-jealous, bantu labaqindzetelako, bantu umhlaba uyawuphathwa timfamona. So we need the spiritual people babe visible, ba support if they can be supported. Noma ngathiwa ngumntana lomncane, nangabe une gift, nangabe unento laphiwe yona, into lengeke ize yakhiwe, into longeke uze uyibate na uyifuna, siyawumphakamisa, simsekele futhi. So uNkulunkulu asisite while we are running one of the kind i-program lenjalo in the country, lakithi eSwatini. And by the way, babukele emakhaya, kuyintokoto lenkulu ukuthi kusasa lisonto ngidabe ngithandazela lapha elangeni eholeni lasemphakathi, la sitawuthandazela khona abantu, inkonzo yethu lenemandla kakhulu lengiyibita ngekuthi inkonzo The Covenant of Salt, ngu part 6 lo wale nkonzo lena. Sa uNkulunkulu wasiniketa emalanga lang 7, masonto lang 7, la sicale khona part 1, part 2, part 3, part 4, part 5, nyalo siku part 6. Part 7 kukhona into lengidawutshela abantu khona ukuthi abayende. In fact, nasifika ku part 7 kufanele kuhambe kugcine kuyinhlambululo yemandi, tawugcina kuyinhlambululo yemandi la khona ngiyawuthandaza nebantu. Sitawubona ukuthi siyisebenta kanjani, kodwa nakubita ukuthi bantu ngihambe nabo emandini, ngidawuhamba nabo emandini, kodwa sitawubuka nje ukuthi what works for us. Nabe kubita sihambe siyempophomeni, siyempophomeni; nabe kubita sihambe siyemandini, siyakhona. La bantu bayawuhlanjululwa khona kulo part 7, la sitabe sivala khona inkonzo ye-Covenant of Salt, because bengifuna ukuthi siphathe swayi kube sesekuba ne. Bese sekuba nelibhudlo lelehlako noma imbophoma leyehlako la kwehla khona emanti, sesiyayikhulumisa lento. Lo wavala bakini uyawuza badedele, uyawuza badedele. Lokwangena kulabantu bakini kwabenta baba yimihambuma, kwabenta bangaphathi lutho, kwabenta baba tiyingayinga, kwabenta baba tigqila tema-drugs, tigqila tabo-HIV, tigqila te-AIDS, tigqila tetifo, tigqila yafike le ndlu yabenta baba timphuya, bagogojele buthakathini, babamba buthakathi, baba timfamona. Lokwangena kubantu bakini iyawulala ibonene, kuyawugcina emandla nkulunkulu, kuyawugcina emandla nkulunkulu. Ngiqinisile lokwangena kubantu bakini kuyawuze kuphume. Angikwadi kwangena nini, kodwa kuyawuze kuphume. We are shaping the generation, we are shaping tomorrow, we are speaking to the future. The elements must bow egameni likaJesu. Ema-elements onke atawuhlangana. Nkulunkulu odalile elizulu nemhlaba uyawusibekela umndeni wakho, usibekele bantu abakho, usibekele igeneration yakho yonke, usibekele wonke umndeni wakho egameni likaJesu. So lo kwangena ngesiphosiso noma kwaphuma emafindo noma kwendiwa ini le nkonzo lengibhizi ngayo, le nkonzo ye-Covenant of Salt, yinkonzo leyendele wena. Ngiku-part 6 tomorrow, ungayigeji uze ungayigeji. Nangiqedza labantu ngibanika i-instruction. Le instruction ayikhulunywa emoyeni, le instruction ikhulunywa kulabantu labalasondveni, labantu labetela nkonzweni. The Covenant of Salt, inkonzo yemandla lamangalisako. So ku the part 7 kutawuba sitawuhamba siyoyicedzela empophomeni, sitayicedzela empophomeni, sitayicedza sisemandini, sibambe swayi, sibambe kube kunemanti. Ngitawu-outline kahle during the week, siyichaze ukuthi itabe kuyinto leme kanjani leyo nkonzo leyo. Kodwa kusasa lisonto, we have this Sunday service, singena nga-10 lapha elangeni eholeni lasemphakathi. And again, Dokotela Solo uyababona abantu through registration Tuesday na Saturday. Solo uyababona abantu, kuyaregisterwa ke lapho via the logistics ase office la dokotela abona khona abantu. And then nema special akhona, ema special one on one la dokotela sebenta khona tintfo leungathi setijulile, tintfo leungathi tijulile lesetingasadzingi ukuthandazelwa kuphela, tidzinga kube sesetiyasetshentwa. Loko ukwenta special ngema special calls, special appointment la usho khona ufone dokotela, nangabe ungakatholi yena, ngamthola kanjani dokotela, kwentiwe into le kanje kanje, kunana inkinga nayi noma kunesimo lesikanje lekufanele ukuthi kudilwe naso egameni likaJesu. Babukeli emakhaya, once again I'm inviting everyone on Sunday kusasa, come and worship with us laphana elangeni eholeni lasemphakathi. Lokhu ngiqhaza ngale nkonzo lena, I pray for everybody, ngimake sure ukuthi bantu ngibabeka sandla, bantu ngiyabathandazela, siqhubeke sithinsite lamadimoni, sithinsite lemoya lemibi, sithinsite lamamfemfenyane, sithinsite letintfo lentidle ebusuku, bandlisa bathakathi, baneqa, banenta lokwa nalokwa, sithinsite yonke lento leyo. So once again asihlanganeni khona lapha elangeni eholeni lasemphakathi. Ngingadi isikhathi siyangivumela yini, ngabathatha abantu babe babili kuya kulabathathu ngisengakathandazi nembukeli. Emakhaya ngicela kuthatha abantu babe mabili babe bathathu lapha elangeni, la emoyeni. Babukeli, ngicela nje tincingo tekubonga netincingo mhlambe talo tekuvusela. Siyakumukela ku Spiritual Civilization. Hello. Siyakwamukela usemoyeni. Hello. Yebo dokotela. Ninjani sisi? Hello baba. Ninjani sisi? Siyaphila dokotela, njani baba? Siphilile. Ngikhuluma nabani, kuphi? Siyaphila dokotela, siyalithanda kakhulu uhlelo lwakho nkosi yami, sisho kuba khashane kani netimali atibonakali, uyasiphilisa nje ngokubukela nje khona la kuthini. Ngimake Dlamini ngamaphungwane. Ushaya ukuphi make? Yebo dokotela. Hello dokotela. Hello dokotela. Ngiyaphila dokotela. Hello. Hello dokotela. Yebo dokotela. Ngishaya kamaphungwane siteki dokotela. Hello. Yebo dokotela. Yebo make, kodwa uthi ufona ukuphi make? Ngikamaphungwane esiteki dokotela, sithi liyasibusisa uhlelo lwakho nkosi yami, silawa kuba khashane, nginemntwana nami nje la lodinga lusito kakhulu kanti nami ngiyaludinga lusito. Yebo make. Ngitakukhulekela make nasengithandaza ubongibambela i-TV make. Ilanga siyafuna lokudla. Yebo make, ubobamba i-TV make nasengithandaza. Aniva dokotela. Ngithi ubongibambela i-TV yakho nasesithandaza make. Asithathe lomunye. Yebo mprofeti. Siyakwemukela, hello. Yebo baba, njani baba Nkambuye? Siyaphila, njani make? Khuluma nabani, kuphi? Ukhuluma Siyaphila baba, ukhuluma nantombi Fakuthi. Kuphi make? Ngishaya ngumathapha. Yes make, bekathini make? Angi baba. Bawuthini Nkosi? Yini into tamadingilungeli mane baba Nkambuye. Angithola imali yafika yaphela ngathi ukuthi kwenzekani. Yebo. Nemndeni wami awufike lapha esontweni kusasa ududano la kumathapha. Oh ba. Yes ma. Siyabonga. Amen. Asithathe lomunye. Asikwemukele, hello. Hello mfundisi. Siyakwemukela, kunjani make? Ngikhuluma nabani, kuphi? Ukhuluma namake Mabuza Elyengo baba. Elyengo. Elyengo baba. Yes make, uthini ma? Nkosi yami babe, ngiyabonga nami uhlelo lwakho babe, ngiyalibona liyasebenza babe, liyabasita labaningi, nami ngiyaludinga babe lusito nkosi yami kunalikhaya imoya. Emake awubambe kancane. Kunento leguquka levamise kuguquka laswini esilembeni, angathi ukuthi ikuwe noma ngibani, isimo senyoka lento, uyeva? Yebo. Ya, ungathi inyoka lento ilumbo iguquke laswini lento. Nangikhuluma nawe nje nyalo kuthiwa ngikhulume ngento le kanjalo, kunento leguquka iguquke iye nganyelanga ungathi ithukuthele ikhuphukile iphakeme iguquke kakhulu. Uthi umoya ongcwele angisho ukuthi kunesimo lesikanjalo lesikhona lapho kuwa ngathi le mali into la kuwe emtimbeni noma isemntwaneni lapha ekhaya. Yebo mfundisi. Yebo, ngidabe sesengiyathandaza, nasengithandaza uma ngibambela i-TV ngifuna kuthandazela naleli khaya nje ngoba ngibona tinto letiyinkinga, ngathi ukuthi ngibani umuntu longuwanda noma angathi kukhulunywa ngani nakukhulunywa ngomuntu longuwanda. Angathi kahle babe, ngitati kakhulu letihlobo nalabantu balendzawo, ngimuntu losanza kufika. Uyafika lapha endzaweni? Ngiyafika babe landzaweni. Ya, kunenkinga lekhona lapho, kunemsebenzi lo wabakhona, but nje ngiyafuna lokhu ukukhulekela, ndakukhulekela bozama isikhathi ukuthi utongibona. Kunemsebenzi lo bowukhona lapho bowufaka kusetshenziswa kwembuti, weva? Baba. Kunento lengasikahle leyendiwa lebanga na into na lengikhuluma ngayo lengathi lulumbo leliguquka ngekhathi esiswini kumuntu. Mfundisi. Sitayilungisa lento, ubongibona make. Amen. So. All right make. Angathi singamthatha wekugcina sigocote sibese sisithandazela abantu sesiyahamba. Babukeli, kusasa ngiselangene eholeni lasemphakathi. Ngicela babukele emakhaya, babambe i-TV as I'm about to pray. Father, in the name of Jesus, I pray for everyone, wonke umuntu longibukele kusasa, bantu balungiselela ukuthi enkonzweni, ngegama likaJesu imali emibi ayibayekele. Ngithandazela imisamo, ngithandazela tonke tinto labatentako, imisebenzi yabo, ngithandazela emabhizinisi. Ngiyathi ukuthi njengoba kuyi-weekend labanye bayaphumula, labanye basukuma baye emasontweni, baya lapha nalapha. Baba, egameni likaJesu, I decree and declare basalungiselela kuyokhonta nadokotela abantu kusasa, tingilozi atihambe nabo, tingilozi basibekele ngegama likaJesu Kristu. Wasemoya lemibi, moya kaSathane ngiyayekhuta, ayinasabelo in the name of Jesus. Bantu baphile, bantu babe nekuthula emakhaya ngegama likaJesu Kristu. Lofuna umsebenzi awuthole, lovula ibhizinisi iphakame ibhizinisi, lozama kudlubulunzeka ehle nyuka afune langaphila ngako ondle bantwana. Ngithandazela kuphumelela ko onke emaplan abo bantu egameni likaJesu Kristu. Bathakathi labemendleleni laba bavalako, ngivula tindlela, ngiphule emajoke, ngiphule emaketani, tingoti temgwaco ngiyaticancel egameni likaJesu, atinasabelo. I speak in the name of Jesus Christ of Nazareth. Anginibone kusasa babukeli laphayana esontweni eholeni lasemphakathi. Siyabonga kakhulu. Dokotela Alex Ngambule signing out. Siyabonga. When people saw me in the water doing some prayers, they thought I am worshiping. I don't worship in the water. No. Just as I don't worship the ground. Just as I don't worship the air. But why do I go there? I go to connect to my element. Just as I connect to the element of the earth. Just as I connect to trees, I worship the one and the true God. I believe in the energy that God has deposited in the creation. The energy. Understanding the flow of currents in the nature. The flow of power.